Investment Limited okumara emyaka ebiri ngu kandi aba nibaza kuta logo ya kampani egi aha mujoozi gwabo. Abantu kampuni ezikusobora zije zituhe obuyambi. As a result of that, twina categories aba sponsors abaija on board kandi n'omukuru Jonat ha kampuni yaye Jonat Conglomerate Limited asoboire kuba naikiriza kujoininga Kitara Football Club nka sponsor under that company. Omukuru Jonadi akuja kutusupportinga nka Kitara Football Club not as a politician. Aja kusupportinga Kitara Football Club nka business person. Jonad nk'omuntu is different from Jonad Conglomerate Limited. Tukusayininga endagaano na Jonad Conglomerate Limited. Enu business ya Jonad. So Jonad gonza obu oliba ogarukire bya polipo, itwe nka Kitara Football Club tusayiningire endagaano na kampuni Jonad Conglomerate Limited kandi tukuba nituku expectinga obu okuba nokora naitwe kuba nogendera mu mitendero ya kampuni eyo. Omuringo nigwo gumwe, Kashozi yashoborora ngu kiraabu etungire miriyoni 200 okuruga ahari kampani egi. From today or from now, the entire communications of Kitara Football Club will bear Jonad Conglomerate Investment Limited and all the merchandise that we shall have will, will bear that. Yes, abamahurire twena twine kufuna. Engineer Jonard Asiimwe ori Executive Director wa kampani egi yaahiga abazaani ba tiimu ya Kitara otaireho n'obwebembezi bwa kiraabu egi okukora ekirikubaasika kyona kureebeka ngu baatunga obubonero burungi. We are embracing development, it shouldn't be combined with politics. So nikwo kurora nti buli muntu hanu aroho. Nahabwekyo nkubasaba inywena, inywena abali hanu, omuramwa gwaitu guli gumu gw'okusagika Kitara FC. Not me, but Kitara FC. Jonat company, it is a group of company. My secretary has a small, small presentation, very small, like 5 minutes, because kikutaka mumanye kampuni ki ekusagika Kitara FC. Tiimu ya Kitara FC n'emwe ahari tiimu ezisingwire kutaaha omu Uganda Premier League kandi ogu n'omurundi gwa kabiri barikuzaanira omu liigi niyo emwe. Amakuru aga gashakwa Gad Asaba ahabwa Sky TV ag'enshonga. Nibagira ngu n'owaahengaho orubi.